कृष्ण कीर्तन गान रसन पनो प्रेमामृतं मनिधि धीरा धीर जन प्रियौ प्रियकरौ निर्मत्सरौ पूजितौ श्रीचैतन्य कृपाभरौ भुवि भुव भारावहंसारकौ वन्दे रूप सनातन भजगं श्रीजीव गोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रसन पनो प्रेमामृतं मनिधि धीरा धीर जन प्रियौ प्रियकरौ निर्मत्सरौ पूजितौ नाना शास्त्र विचारणैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरण्याकरौ नाना शास्त्र विचारणैकनिपुणं तद्धर्म संस्थापकं लोकानां हितकारिणं त्रिभुवने मन्नौ शरण्याकरं राधा कृष्ण पदारविन्द भजनानन्देन मत्वालिकं वन्दे रूप सनातनं रघुयुगं श्रीजीव गोपालकम् कृष्ण कीर्तन गान रसन पनो प्रेमामृतं मनिधि Hare Krishna, Hare Gozaimasu. Yeah. Okay. Am I supposed to sing Jara the Madhava Guru Maharaj? Yeah. Hi. 高杉さんじゃあお願いします。Sure. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari
Jaya Gopi Jana Bharava Girivaradhari Jaya Gopi Jana Bharava Girivaradhari Yashodanandana Vrajajananandana Yashodanandana Vrajajananandana Yamunatira Banachari Yamunatira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasari Gaura Bhakta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Gauranitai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  Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Prabhupada Jaya Prabhupada お願いします。Jayam Vishpad Paramahansa Parabrajacharya Asto Tadasata Vishiman is Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Kechit Kechit Kevalaya Kevalaya Bhaktye Bhaktya Vasudeva Vasudeva Parayana Parayana Agam Agam Dunbhati Nandhi Karts Yena Kalsena Niharan Niharam Viva Va Bhaskara. Bhaskara. Srimad Bhagavatam, 6th Canto, 1st chapter, text number 15. Kechit Kevalaya Bhaktya Kechit Kevalaya Bhaktya Vasudeva Parayanaha Vasudeva Parayanaha Agam Dunbanti Kartsena Agam Dimbanti Kaltena Niharan Bhaskaraha Viharam Iva Bhaskara. Kechit Kevalaya Bhaktya Kechit Kevalaya Bhaktya Vasudeva Parayanaha Vasudeva Parayanaha Agam Dunbanti Kartsena Agam Dimbanti Kaltena Niharan
Vibhaskara. Kalam iva bhaskaraha. Kechit kevalaya bhaktya Vasudeva parayanaha Agandumanti kaltena Niharam iva bhaskaraha。唱えたい方はスピーカーズリンクにいらしてください。Kechit. Some people. Some people, はい、ある人々。Kevalaya Bhaktya. シバラヤバチャ By executing unalloyed devotional service. 純粋な献身奉仕を実行することによって、Vasudeva. バースデーバ The Lord Krishna, the all-pervading Supreme Personality of Godhead. あらゆる場所に偏在する至上人格主神、主クリシュナに、Parayanaha. Completely attached. Only to such service without dependence on austerity, penance, cultivation of knowledge, or pious activities. 完全に執着して、苦行や悔い改めや知識の養成や経験な活動に依存しない、そのような奉仕にのみ、Agam. アガン、 All kinds of sinful reactions. 罪の活動のすべての種類、 Dunvanti. 順番に Destroy. 破壊する、 Karts. Yena. アツネや Completely, with no possibility that sinful desires will revive. 完全に罪の欲望が再発する可能性のない、 Niharam. ニハナン、 Fog. 霧、 Iva. イバ Like. のような、 Bhaskara. バースから The sun. 太陽、 Nature. English translation. Only a rare person who has adopted complete, unalloyed devotional service to Krishna can uproot the weeds of sinful actions with no possibility that they will revive. He can do this simply by discharging devotional service, just as the sun can immediately dissipate fog by its rays. 翻訳です。クリスチャンへの完全に純粋な献身奉仕を行う非常に稀な人だけが再び芽を出そうとする罪の活動の雑草を根こそぎにすることができるのです。太陽がその光によって即座に霧を散らすように献身奉仕によってのみ可能なのです。Purport. In the previous verse, Sukadeva Goswami gave the example that the dried leaves of creepers beneath a bamboo tree may be completely burnt to ashes by a fire, although the creepers may sprout again because the root is still in the ground. Similarly, because the root of sinful desires is not destroyed in the heart of a person who is cultivating knowledge, but who has no taste for devotional service, there is a possibility that sinful desires will reappear. It's stated in Srimad Bhagavatam 10:14-4. Vyak sutim bhaktim udasyate vibho, tushyanti te kevala, bodhalabdaye. Speculators who undergo great labor to gain a meticulous understanding of the material world by distinguishing between sinful and pious activities, but who are not situated in devotional service, are prone to material activities. They may fall down and become implicated in fruitive activity. If one becomes attached to devotional service, however,
his desires for material enjoyment are automatically vanquished without separate endeavor. Bhakti Pareshanubhavo Varaktir Anyata Cha. Bhagavatam 11.242. If one is advanced in Krishna consciousness, material activities, both sinful and pious, automatically become distasteful to him. That is a test of Krishna consciousness. Both pious and impious activities are actually due to ignorance, because a living entity, as an eternal servant of Krishna, has no need to act for his personal sense gratification. Therefore, as soon as one is reclaimed to the platform of devotional, there's his attachment for pious and impious activities, and is interested only in what will satisfy Krishna. This process of bhakti, devotional service to Krishna, Vasudeva Parayanaha, relieves one from the reactions of all sinful activities. Since Parikshit Maharaj was a great devotee, the answers of his guru, Shukadeva Goswami, concerning karma kanda by him. Therefore, Shukadeva Goswami, knowing very well the heart of his disciple, explained the transcendental bliss of devotional service. The word kechit, which is used in this verse, means a few people, but not all. Not everyone can become Krishna conscious, as explained in Bhagavad Gita 7.3. Manusyanam kahasreshu kaschid yatati siddhaye yatatamapi siddhanam kaschin mam beti tatvataham. Out of many thousands among men, one may ever, and of those who have achieved perfection, hardly one knows me in truth. Practically no one understands Krishna as he is. For Krishna cannot be understood without pious activities or attainment of the most elevated speculative knowledge. Actually, the highest knowledge consists of understanding Krishna. Unintelligent men who do not understand Krishna are grossly puffed up, thinking they are liberated or have themselves become Krishna or Narayan. That is ignorance. To indicate the purity of bhakti, devotional service, Rupa Goswami says in Bhakti Rasamrita Sindhu, Anyabhilasita sunyam gyane karma dhanavatam anukul yena krishnanu shilanam bhaktir uchite. This is quoted in Chaitanya Charitamrita. One should render transcendental loving service to the Supreme Lord favorably and without material profit or gain through fruitive activity or philosophical speculation. That is called pure devotional service. Rupa Goswami further explains that bhakti is kleshagni ubhada, which means if one takes to devotional service, all kinds of unnecessary labor and material distress can entirely cease, and one achieves all good fortune. Bhakti is so powerful that it also lagutakrit. In other words, it minimizes the importance of liberation. Non-devotees must undergo material hardships because they are prone to commit sinful activities, fruitive activities. The desire to commit sinful actions continues in their hearts due to ignorance. These sinful actions are divided into three categories: pataka, mahapataka, and atipataka. There are also two divisions: parabdha and aparabdha. Parabdha means a sinful reaction now, and aparabdha refers to sources of potential suffering. When the seeds of sinful reactions have not yet fructified, they're called aprarabdha. These seeds of sinful action are unseen, but they are unlimited, and no one can trace when they were first planted. Because of prarabdha, sinful reactions that have already refructified in the low family are to be suffering from other miseries. When one takes to devotional service, however, all phases of sinful life, including prarabdha, aparabdha, and bij, are vanquished. In the Bhagavatam, where Krishna tells Uddhava, Yatagni susumri darachi karoti edamsi basmasat tata mad
Vishaya Bhaktir Uda Vainamsi Kritsnasha. My dear Uddhava, devotional service in relation to me is like a blazing fire that can burn to ashes all the fuel of sinful activity supplied to it. How devotional service vanquishes the reactions of sinful life is explained in the Bhagavatam 3:33-6, in the verse spoken by Lord Kapilades' instructions to his mom, Devahuti. Yannamadeya Shavanadi Kirtanad Yat Pravanad Yat Smadanadapi Kochit Swadopi Sadyat Savanaya Kalpate Utakunaste Bhagavanu Darshanad. My dear Lord, even if a person born in a family of dog eaters hears and repeats the chanting of your glories, offers respects to you and remembers you, he is immediately greater than a Brahmana and is therefore eligible to perform sacrifice. Therefore, what is to be said of one who has seen you directly? In the Padma Purana, there is a statement that persons whose hearts are always attached to the devotional service of Lord Vishnu are immediately released from all sinful reactions. Wow, this is a Maha purport. These reactions generally exist in 4 phases, but everything is nullified by devotional service. When devotional service is present in one's heart, desires to perform sinful reactions have no place there. Sinful life is due to ignorance, which means forgetfulness of one's constitutional position of the eternal servant of God. But when one is fully Krishna conscious, he realizes that he is God's eternal servant. Jiva Goswami comments on 2 divisions of bhakti. Santata, devotional service that continues incessantly with faith and love, and Kadat Chitki, devotional service does not continue incessantly but sometimes happens. Incessantly flowing devotional service, Santata, may also be divided into 2, performed with slight attachment and spontaneous devotional service. Intermediate devotional service may be divided into 3. Raga Basmamai, when one is almost attached. Raga Basa Shunya Swarupa Bhuta, where there is no spontaneous love but one likes the constitutional position of serving. And Abhasarup, a slight glimpse of devotional service. As for atonement, if one is caught even a slight glimpse of devotional service, all needs to undergo prayaschita are superseded, since even the slight glimpse of devotional service uproots and vanquishes all the reactions of sinful life. Therefore, atonement is certainly unnecessary when one has achieved spontaneous love, and above that, attachment with love, which are signs of increasing attachment in Kadat Chitki. Jiva Goswami expresses opinion that the word kartsmyena means that even if one has a desire to commit sinful reactions, the roots of that desire are vanquished merely by abhasa rupa bhakti. The example of Bhaskar, the sun, is appropriate. The abhasa feature of bhakti is compared to twilight, and the accumulation of one's sinful actions is compared to fog. Since fog does not spread throughout the sky, the sun needs to do no more than merely manifest its first rays, and the fog immediately disappears. Similarly, if one has even a slight relationship with devotional service, all the fog of his sinful life is vanquished. It's a long one. Yes. はい。シューラプラッパーによる解説です。竹の下に生息するブドウ植物の枯れた葉っぱは、その根が土の中に存在しているので、再び芽が出る可能性があるかもしれないが、火によって完全に焼かれ、灰になることの例をこれまでの説でシュカデバゴスワミは挙げている。同じように罪の欲望の根は知識を育んでいるが、献身奉仕を味わっていない人の中に残っているので、その罪の欲望が再び現れてくる可能性がある。シーマダ・バーガタム第10巻14章4節で言われている。罪の活動と軽々な活動とを識別することによって、物質界を中美学理解しようとして一生懸命努力するが、献身方針に一致していない理論家は、
物質的活動をする傾向がある。堕落して下方的活動の結果を受けるようになるかもしれない。しかしながら、献身奉仕に執着するようになると、物質的楽しみの欲望は自然に特別に努力しなくても消滅する。クリシュナ意識が発達すれば、物質的活動も罪の活動も敬虔な活動もおのずと嫌なものに変化してくる。これがクリシュナ意識のテストである。生命体はクリシュナの永遠の召使いなので、自分の感覚満足のために活動をする必要はないので、実際には敬虔な活動も不敬虔な活動も無知によるものである。故に、献身奉仕の水準に強制されると、敬虔な活動や不敬虔な活動への執着をして、クリシュナを満足させることのみに興味を持つようになる。このクリシュナへの献身奉仕、つまりバクティの過程は、すべての活動の反動を解放する。マハラジャ・パリクシットは立派な献身者だったので、カルマカーンダやギャーナカーンダに関するグル、つまりシュカデバ・ゴーサミの答えを聞いても納得できなかった。故に弟子のことをよく知っているシュカデバ・ゴーサミは、献身奉仕の超越的喜びについて説明した。この説で使われているケチトという言葉は、すべての人々ではなく、わずか2、3人の人々という意味である。誰もがクリシュナ意識になれない。バガバットギーター7章3節でクリシュナは説明なさっている。全く完成を求めて努力する者は、おそらく1000人の中でただ一人。完成を達成した者たちの中で私の真実を知るのはおそらくただ一人。敬虔な活動を通して、あるいは最も高い施策活動の獲得によって、クリシュナを悟ることはできないので、実質的には誰もあるがままのクリシュナを理解できない。実際に最高の知識がクリシュナの悟りを構成している。クリシュナを理解しない知性のない人は、自分が下脱していて、クリシュナあるいはナーラヤナになったと思って、非常に思い上がっている。これは無知である。バクティ、つまり献身奉仕の純粋さを示すために、シューラ・ルーパ・ゴスワミーは、バクティラ・サームリタ・シンドゥ一巻一章11節で言っている。物質的利益への欲望や過保的活動の獲得や哲学的施策のない至上主への愛の超越的奉仕を好意的に行わなければならない。それを純粋な献身奉仕という。バクティはクレシャギにスバダ、つまり献身奉仕を受け入れると、すべての不必要な仕事も物質的欲望も完全に終わり、すべての良い幸運も獲得する。と、シューラ・ルーパ・ゴスワミはさらに言っている。バクティは非常に強力なので、モクシャラグタクルと言い換えれば、下脱の重要性を最小限にするとも言われている。非献身者は過保的罪の活動を犯す傾向があるので、物質的困難を経験しなければならない。無知がゆえに非献身者のには罪の活動を犯す欲望が存在し続けている。これらの罪の活動は3つのカテゴリー、つまりパータカ、マハーパータカ、アティパータカに分類され、さらに2つのカテゴリー、プラーラブダとアプラーブダに分類されている。プラーラブダは現在苦しんでいる罪の反動という意味である。そしてアプラーラブダは将来の苦しみの原因という意味である。罪の活動の反動の種、ビージャがまだ実を結んでいなければ、その反動はアプラーラブダと呼ばれる。罪の活動のこれらの種は見えないが、それは無限であり、それがいつ最初に植えられたのか、遡ることは誰もできない。すでに罪の活動が実を結んでいるプラーラブダは、身分の低い家に生まれるとか、その他の不幸に見舞われるなどの形で見ることができる。しかしながら献身奉仕を受け入れると、プラーラブダ、アプラーラブダ、そしてビージャを含める罪の生活のすべての要素は克服される。シューメダ・バガタム11巻14章19節で、シュクリシュナ・ウッダバにおっしゃっている。愛するウッダバよ。と関係する献身奉仕は、供給された罪の活動のすべての燃料を燃やして灰にすることができる。燃え盛る炎のようだ。シューメダ・バガタム3巻33章6節で、どのようにして献身奉仕が罪の生活の反動を克服するかについて、シュカピラデーバは母親デーバフーティへの教えの中の説で説明なさっている。デーバフーティは言った。私の愛する主よ、たとえ犬を食べる人の家族に生まれた人でさえ、あなたの栄光の称名を聞いて繰り返し、
あなたに尊敬の礼を捧げ、あなたを思い出せば、すぐにブラーフマナより偉くなり、故に釘を行うことができるようになります。故にあなたを直接に拝見した人は言うまでもないことです。パデマプラーナーにがビシュヌの献身奉仕に常に執着している人は、すぐにすべての罪の生活の反動から解放されるという記述がある。罪の生活の反動は一般的に4つの段階がある。すぐに結果が出てくる反動もあれば、種の形で存在している反動もある。また、まだ出てきていない状態のものもあれば、今現在出てきている反動もある。そのような反動は、献身奉仕によって即座に無効となる。献身奉仕の中に現在あれば、罪の活動をする欲望の居場所がなくなる。罪の生活は無知によるのであり、それは自分が神の永遠の召使いとしての行動的位置を忘れていることを意味するが、完全にクリスチャン意識になると、自分が神の永遠の召使いであることを理解する。これに関してジーバ・ゴースワミーは、バクティは2つに分割されると注釈している。サンタタ、信仰と愛を持って絶え間なく続く献身奉仕と、カーダチトキ、つまり絶え間なく持続しないが、時々目覚める献身奉仕や、絶え間なく続いている献身奉仕、サンタタ、もう2つのカテゴリー。少しの注釈で実行される奉仕と、自発的献身奉仕に分割される。時々中断する献身奉仕、カダーチトキは3つのカテゴリー。ラーガバーサマイ、ほとんど執着している献身奉仕と、ラーガバーサ、シュニャ・スバルプーダ。自発的愛はないが、使えるという構造的位置を好む献身奉仕と、アーバーサ・ルーパ、つまり瞬間的献身奉仕に分割される。償いに関しては、献身奉仕をちらっと見ただけでも、プライヤチッタ、つまり償いをしなければならないすべての必要性がそれにとって変わる。故に、自発的愛、さらにカーダーチトキの向上を増加させる印である愛を獲得すると、償いは確実に不必要となる。アーバサルーババクティのあらゆる段階でさえ、罪の生活のすべての反動は根こそぎにされて征服される。カールトニ・シチャンヌという言葉は、たとえ罪の活動を犯したいという欲望を持っていても、その欲望はアーバサルーパバクティによってのみ征服されると、シューラ・ルーパ・ゴスワミーは意見を述べている。バースからの例としては、太陽は最も適切である。バクティのアーバーサンの特徴は、黄昏に例えられる。そして、罪の活動の蓄積は霧に例えられる。霧は空全体に広がらないので、太陽は最初の光線を表すだけで、それ以上は必要としない。そして霧はまっすぐに散っていく。霧はすぐに散っていく。同じように献身奉仕とほんの少しでも関係を持つだけでも、すべての罪の生活の霧はすぐに征服される。The end of my quote. Finished? Marathon. Okay. Om Vishnu Padaya, Krishna Prasthaya Budale, Shrimati Bhakti Vedanta, Swaminiti Namane, Namaste Saraswati Deve, Gauravani Pracharine, Nirvisesha Sunyavadi, Paschacha Desa Tarane. Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Budale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Desa Tarane Manchakalpa Trivishcha Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo All right, this is a very thorough purport. Maybe if anybody has any questions, we'll start. とても長い解説ですね。質問のある方から受けた方がいいのかもしれません。皆さん、スピーカーズリンクに入っていらっしゃる方、どうぞ入ってください。あと7人入ってくれますので、
ウェブサイトから簡単に入ってこれます。ヤムナです。3つの段階の検診方針、絶え間なく検診方針をするっていうのと、自発的にするっていうのと、ただ一瞬でも検診方針をするっていうのは、すべての、検診方針が、罪の活動をすべて拭い去るっていう意味は、私たちは検診方針をしているつもりだけれども、罪のあれが全部拭いされてないってことは、その検診方針の質、時間とかではなくて質が問題であるっていうことでしょうか。質が純粋であればっていう意味ですか。So there are three kinds of devotional service. I'm looking for it. There are three, and then You have to speak a little louder. Oh, really? Okay. Yamina is asking. There are three kinds of devotional services. I'm looking for the where they are. But anyway, yes. どこだっけ？どこだっけ？どこでしたっけ？絶え間なく。So always constantly doing a service. And another one is 何でしたっけ？sometimes stops かな？これでいいのかな？カダチ時かな？ And then that one is even just like one grounds. No, これそうかな。But anyway, three kinds of devotional service. But it all basically means if the motivation is pure, any devotional service is okay. それでいいかな。動機が純粋であればっていうことを言うんですかね、山田さん。ちょっと。だからその時間的なちょっとでも長さとか検診報酬をすればただいいっていうわけじゃないと思うんです。その意味は検診報酬をしても実際罪の活動全部拭いされてるわけじゃないから、じゃあその質っていうのがクオリティね。はい。はい。So, she says that it doesn't mean, any devotional service is okay if we do it, I mean, she said the quality should be important. So, すいません、うまく言えなくて。She's asking that all those three kinds of devotional service, but basically the quality is the important point. Or no matter the quality is good or bad, or still just if we do any devotional service, it's okay. It's same. It gives the same result. Always good. Neha Brikkamanashasti Prachivayana Vidyate. So any little bit is very good. But the quality depends on the consciousness, the motive, and the reason for doing it. でも少しでもできれば検証しもいいことです。けれどもその質、どういったものが動機で、方針なのかというところは大事です。But anything is good, even unknowingly, called agata sukriti, even that is very good and can give unlimited benefit because it starts one on the path. 軽度検診方針っていうのはどういうものでもいいわけです。たとえ知らずにやった検診方針であったとしても、それは素晴らしい。それはなぜかというと、その人の検診方針が始まるからです。So we had the verse in the purport, which is often quoted. Anyabhilasita shunyam gyanakamadinavidam anunakulyena krishnanu shilanam bhaktiruchati. This is the highest, understanding what is real devotional service. One should give service favorably and without desire for material profit or gain through fruitive activities or philosophical. That is pure devotional service. Where is the Maharaj? Is it in? That's in the purport. Yes. ですね、日本語だけなのでちょっと英語と対応してないので探せないんですが、今おっしゃったところは、よく、
解説の中でよく引用されるところです。で、献身奉仕とはいかなるものかという、その最も高い理解です。It's not what you do, it's not that you're a pujari or you're a singer leader or you're a big manager or that you donated the most money. That's not how it's judged. 例えばあなたがすごいマネージャーとしての高いと思っているとか、またあなたがそのプシャーリーであるとか、あるいはたくさんドネーションを寄付をしたとか、そういうところは関係ないということです。It's the motive, the consciousness. 意識の動機です。Anyabhilashita shunyam, without desire for any kind of material gain. And that profit doesn't mean just money or something, but it's also prestige and profit, adoration and fame, position, all these things. Only wanting to please pure. で、その望みというのが、その動機というのが、全然物質的な動機を持っていないということです。名声であるとか、お金であるとか、もういろんなそういう物質的なものを求めたくって、そういう動機がなくて、する献身をしということです。And that is, that's why Bhaktivinoda Thakur says, I want to be the dog of my spiritual master. Bhaktivinoda Thakur said what? Excuse me. Bhaktivinoda Thakur says, I want to be the dog of my spiritual master. ですから、バクティノタクルは言いました。私はグルの犬になりたいと。Because the dog is like that. He just wants to please the master. He has a very good service mood. というのは、犬っていうのはもともとそういうものなんですね。飼い主に忠誠を尽くして喜ばせたいと。Even though we say the dog is low, in one sense, but the dog has those good qualities and can serve human beings. で、犬というのは人間に対してとても忠誠を尽くす動物です。So Chanaka, he pointed out different animals and what we can learn, because the devotee is always going to learn from everybody. Learn from sinful people also. Learn not to be sinful because we see the reactions. で、チャラカパンディットも様々な動物を入していますけれど、献身者というのは、なんだっけ。すみません、I forgot. That we want to do things just to please Krishna. So how do we learn how to please Krishna? That's what we learn from the spiritual master. クリシュナを喜ばせたい、少し喜ばせたい。そのためにはそれをどうしたらいいかということは、グル、精神指導者から習うわけです。It's the time with devotees, and he taught them cooking, and he taught everything. お料理をするにしても何をするにしてもそうです。And he laughed sometimes because, the devotees were so bad habits, but he tolerated so much. で、献身者はその良くない行いをすることもある。しかし、とても、クリシュナは忍耐強い。But the main thing he taught was you want to serve Krishna. Everything is for Krishna's pleasure. で、すべてはクリシュナの喜びのためにします。Krishna is a person. クリシュナには人格を持った、意識を持ったお方です。And you can please the person by pleasing, like, love me, love my dog. Prabhupada gave that example. If you see someone has a dog, we all know that if you pet the dog and tell them how the dog is so beautiful, they become very happy. で、プラパでもおっしゃっていますが、犬というのは皆さんご存知のように、人を連れている犬、その犬を、喜ばせると、その飼い主はとても喜ぶ。Or nowadays, anything, their car, or even their shoes, they become very happy if you compliment their things. で、別に車だって何だってその人の持ち物の方を褒めてあげると、その所有者はとても喜びます。So when you please a devotee, when you serve a devotee, then Krishna is very happy. ですから、クリシュナの
喜ばせるためには、献身者を喜ばせれば、クリシュナとともに喜べる。So we can test our relationship with the spiritual master according to our relationship with the devotees, God brothers and devotees also. で、グルと自分との関係、それとまた、ガッドブラザーズ、ガシスターとのその関係というものも、どういうものかテストする必要があります。And we can test our relationship with Krishna by how, we relate to the spiritual master. また精神指導者とどのような関係を築いているかということで、クリシュナといかなる関係を築いているかということがわかります。So just like here, we show so many different kinds of devotional service, in a different consciousness, different levels. But if we are doing it, trying to do it nicely, then it will go higher and higher. で、ここに様々な献身報酬のことが書かれていますが、どのような意識にあるか、またどのようなレベルにあるか、でそれによって、いかにそれが上がるにつれ、どんどん内容も上がるものにいい献身報酬になります。So it's saying how we have all the deeds, from previous sinful activities there, and they could fructify at any time depending on our consciousness, but if one takes a devotional service, they get burned up. 私たちはその前世からのずっといろんなものを築いてきたわけですけれども、でも献身奉仕をすることによってそういう悪いものも燃え尽きてしまいます。This is explained again in the Bhagavad Gita, of course. Everything is in the Bhagavad Gita. このことはバガバットギーターに説明されています。で、バガバットギーターにはすべてのことが説明されています。In chapter 4, and 5, from the self-realized soul, you won't fall into illusion again. Sorry, the sound was not clear to me. Would you say that again, please? Once you get knowledge from the guru, from the pure devotee, you won't get bewildered again, and you'll know that everyone is part of Krishna. はい。で、純粋なその、精神指導者から学べば、そうすれば自分はクリスナの一部であるということを決して忘れることはない。It says, even if you're the most sinful of all sinners, when you're situated in the boat of transcendental knowledge, you can cross over the ocean of misery. で、皆さんは超越的なその知識という船に乗っていて、そしてこの無知の大海を渡ろうとしているんです。It said that sinful activities get burned up. Then number 37 in chapter 4, it says, like a blazing fire turns firewood into ashes, the fire of knowledge burns up all reactions to material activities. で、燃え盛る炎がその薪を焼き尽くして灰にするように、あらゆる物質的な行為のカルマはことごとく、知識の火によって燃え尽きて灰となると。バガバットギーターの4の37にあります。Of course, real knowledge means you know, okay, I'm a servant of Krishna and I have to serve Krishna. Not that you just know all the slokas and you know the words. で、本当の知識というのはいろんなサンスクリットの説を覚えているとか、そういうことではなくて、自分はクリシュナの一部であると、召使いなんだと。だから、クリシュナに使えるのが自分の使命なんだと知っていること。それが本当の知識です。It's like cooking. It's not that you just know some recipe. You have to have that consciousness. This is for Krishna. I want to please Krishna. で、クリシュナを喜ばせたいと。そのためには何が必要かということを知っているということです。There's many people that are expert at doing things, or they can sing beautiful, even like in India, they can sing Krishna bhajans, and they're very good musicians, and they have wonderful voices, and they can cry, but they're just doing it for money, so they're not burning up their... 世の中でいろんなことをすることに長けた人がいます。またあるいはとても美しい人、インドなんかでもとてもそのバジャンは素晴らしく美しい声です。素晴らしくなってみんながもう涙を流すと。けれどもその人たちはお金をまず稼ぐためにやってるんです。Someone may not know very much, but they just have a lot of bhakti, a lot of devotion, and they can enliven people like anything. けれど反対に大して何も知らないんだけれども、けれどそのクリシュナへの献身を元として一生懸命やっている。そういう人もいます。
It's just like a child, when I think everybody has this experience. I remember when I was in very young school, we had to make some kind of sculpture, Stop. Some to kind of give what? our parents, あはははは。give for Father's Day. はい。まあ、子供の時の、皆さんもそういう経験あると思うんですが、子供の時なんかこう、親になんか作ってあげるという学校で。So I made some bird, and it wasn't very good. うん。で、私はまあ、下手だったんですけれども、鳥を作りました。But my father was so happy he was showing everybody, look what my son gave me. うん。けれども、うまくなかったのに、私のお父さんはすごく喜んで、これ息子が作ってくれたんだと言ってみんなに見せていました。So that's the thing, and that's how Krishna is. We're like little babies, but if we just try to do something for Krishna, then he's very happy, or the guru is very happy. Just try to do something only for his pleasure, not caring. Not even like a baby doesn't think, what will I get for this? うん。で、私たちはちょうどそのクリシュナの赤ちゃんのようなものなんです。どうやったらクリシュナを喜ばせるかと。で、そう思うこと、そのことで、クリシュナを喜ばれる。そしてグルーも喜ばれる。赤ちゃんというのは、これをやったら何をもらえるだろうと。そんな計算はしていないんです。ただ喜ばせたいと。その気持ちだけでするんです。So we have a lot of slokas quoted in the report on this principle that, the seeds are there, but if you burn up the seeds, weeds in our heart, and those are described, there's different kinds of weeds. We want fame and fortune, we want profit, we want something. Those are all weeds. で、ここにあります、種というのは、We have to be careful because they're also fertilized by chanting. で、私たちはもともとそういう種を持っている。そしてそれが心の中で雑草としてどんどん生えていく。有名になりたいとか、お金を欲しいとか、そういったいろんな欲を持ってきて、そういった雑草も伸びてしまう。それを気をつけなくてはならないです。If we have a garden, when it rains, the weeds also get water, and the flowers and fruits also get. 雨が降ると、草木花々にも水が行きますが、同時に雑草にも水が行ってしまいます。So we have to know what is a weed and pull it up, dig it up. ですから私たちは一体どれが雑草なのかということをちゃんと見つけて雑草を引き抜かなくてはなりません。Sometimes when the weed first starts, it looks like something good. 時々雑草は割と綺麗で、なんかすごく素敵なものに見えるときがあります。And anyone who's done some gardening, they know the weeds grow fast more than the good things. Yes. で、ガーデニングをやってる人はみんな知ってることですが、雑草というのは伸びてほしい綺麗な草よりももっとずっと成長が早い。So we have to know what a weed and pull it out. So we have to study scripture. We have to get guidance. So we know what is the weed in the heart and then get rid of it and protect the creeper of devotion from getting overcome by the weeds. で、ですから私たちは一体どれが雑草なのかということをしっかり見極めて知って、そして雑草を引き抜かなくてはなりません。そして心の中に、その献身方式のそのゼルクスがどんどん生えていくように、雑草を引き抜かなくてはなりません。And this verse is given by the verse from Devahuti, which is also one we hear again and again. 何度も Even if someone's born in the lowest kind of family, if they become devotees, then they rise above it all completely. Doesn't matter. で、デーバ・フーティがおっしゃっていることがあります。これはもう何度も私たちが聞くべきものですけれども、いかなる生まれであったとしても、献身奉仕をする。Even the dog eater. 肉を食べる、犬を食べる家庭に生まれたとしても。The idea is to become the service. Service means love. It means you just giving for the sake of the other person. 奉仕というのは愛を捧げるということ。愛というのはその相手のことを思いやるということです。We should be anyway every day chanting the Shastak prayers. まあ、私たちはその毎日唱えるわけですけれど。
And the last one is Radharani's prayer, Asli Shiva Padaratam Panashtamam Adarshanam Marmatam Karotu Va Yata Tatava Yadatu Lampato Mat Prananatas to Savanaparaha. That Krishna is always my Lord, and that I'll never change, even if he ignores me, even if he doesn't treat me nicely. で、今のラダラーニの説ですけれども、私は永遠にクリシュナのしもべであると。たとえクリシュナが、私はどのように、無視されたも、どのようにされたも、私は永遠なるクリシュナのしもべであると。Good. And Bhakti Vinod Thakur, in his song Kabhi Habhi Bolo, he says that in a different way, which is more relevant for us. で、バクティネタークルがカビハビボロという歌の中で言っていますが、He says, Kabhi Jiva Doya, when will I get compassion for all living entities? で、いつになったら私はあらゆる生命体に対しての慈悲というものを、慈悲心を持つことができるんでしょうか。Nijya Sukha Bhuli Kori, well, I don't care at all for my own pleasure. 自分の喜びなんかもうどうでもいいです。Then I can actually preach the message of Lord Chaitanya. そうすれば私はシュチャイタニアの、言葉を伝えることができる。In a humble state of mind. 謙虚な気持ちで。Do something that's difficult, or we may not want to do that, but if Krishna wants, we do it. で、難しい、やりたくないようなことがあるかもしれない。しかし、クリシュナが私にやってほしいと望んでいる。But at the same time, in preaching, we encourage everybody, whatever you like to do, whatever you're doing it for Krishna. また、献身奉仕というのは、何であれやることを、クリシュナを喜ばせるためにやるということは、とても啓発されるものです。Like Tapaswini, she's engaging all these people. They would like to lead singing, so okay, you can lead the kirtan. And they like to come to the temple. まあ、人々がみんな歌うのが好きだと。そうすれば、歌って人を引き寄せることもできます。Ultimately, we want to do that, and we just like to serve Krishna. We don't care what exactly we're doing, whatever Krishna wants. まあ、なんであれ、クリシュナが喜びになることを、まあ、やることができます。Now, just before time runs out, today is Ganga's birthday. Yes, I was going to call her. Yes. 今 Everybody 日はガンガさんのお誕生日です。send a birthday gift, on Skype you can send something. Yes. スカイプをして、彼女とお話を声を出し Virtual て present. Yes. Okay. So this is by devotional service, we root out all the seeds of sin so that we get relieved so much from it. で、献身奉仕によって、そういう雑草を抜くことができる。Then the chanting cultivates devotional creeper, and we have to take carefully. Just today, the sound is not good. Sometimes I can't hear. Yeah, it's very noisy here. That's Roop's house, and it's huge, like the Indian 500 car race going by outside. A lot of noise. Okay. It's like if you've been to Vrindavan, that's where I see it the most, around Govardhan, around Vrindavan. They planted a lot of trees. Different pious people planted trees around the parikram. で、ブリンダーバンとかゴバルダンで、なんか、敬虔な人たちによって、木が植えられてるんでしょうか。So they have to build a fence around these small trees. They have to. They build a fence. You can't just plant a tree because some animal will eat it. そうか。はい。その木を育てるにですね、木が小さいうちだと、その動物たちが食べてしまうので、その木を大切に守るための囲いが必要となります。So they have to build a fence around the tree. ですから木の周りにフェンスを作る。It's big. It doesn't need the fence anymore.
で、その大きくなって、もう食べなくなるまで、その木を囲いが必要となります。So we have our creeper of bhakti. We have to protect it. ですから私たちはそのバクティのそのつる草というものを守らなくてはなりません。By being very careful to, chant attentively and render service under the guidance of the spiritual master, cooperate with other devotees, and then by the mercy of the spiritual master we'll be protected. はい、で、その奉仕のつる草をどうやって、保護するかという方法は、真剣に、集中したチャンティング、それから、グルの指示を守り、そして献身者と交際をし献身者に仕え、そのようなことで、つる草を守るとすることを、グルが守ってくださいます。And Krishna will burn up the wheat. それでその雑草を燃え尽くしてすることができます。And help us. Now, the other devotees, by associating with devotees, they'll help us to help us about the weeds. 献身者を助け、そして、献身に奉仕することによって、その雑草を抜くことができます。Any other question? 何か質問がおありの方はどうぞ。ウェブサイトで聞いていらっしゃる方は、スピーカーズリンクに入っていただいて結構です。Those who are listening from website, you can come to speakers link by clicking one button, right? Or you can text us. または書いてくだされば、それも届きます。So this topic is discussed in many, many places, and the more we read, we'll get. Any other question? 何か質問のある方いらっしゃいますか？No text, as long as I see. I think if you read that purport, everything will be clear. はい。で、今日の解説を全部読めば、もうすべて答えが明らかになっていると思います。Okay, so you just see the score of the month came up 1,000 books or something. That's very good. Oh, excuse me, I can't hear you well. There's a list of things that are undesirable creepers and weeds from Chaitanya Charitamrita. チャイタンシャイタみたいな中に、その好まれ、する草を育てるのに好まれざることというのがリストアップされています。One is diplomatic. Diplomatic. Diplomatic what? Behavior. Ah, okay. Saying one thing but doing another, having a motive for something other than what you're saying. なんて言うんでしょうね、外交的なっていう、外側見かけ上のみたいですかね、そういうようなことをやらない。In Kali Yuga, that's normal or necessary even, but it's not. カリユガでは反対に必要なものが必要です。外交的なことが必要です。Then there's animal killing. それから動物を殺すこと。Mundane profiteering. 世俗的なことを話すことでしょうか。Mundane adoration. Adoration. What is adoration? We want people to love us. 人が自分のことを知ってほしいと思うこと。Mass of people.
mundane importance. These are unwanted things. うん。ですから、そういう人から好かれたいと思って、人のを支配したいと思うようなこと、そういうふうなことはいらない、不要なこと。So we should be straightforward, not that's diplomatic, duplicitous. もう、こういうことは外交的なことです。Anyway, those are just basic ones. But these are the weeds, and they will grow up by chanting also. But we have to pull them out. We have to know, like any gardener, they have to know what to get rid of it regularly. ですから、まあ、そういうものが、いろんなものが空間の中で生えてくるわけですが、その検診胞子のそのつる草というものも入るし、そして雑草も入ると。ですから、庭で、どれが雑草か、どれがお花かということをよく知って、雑草を引き抜くと同じように、私たちも心の中の雑草を引き抜かなくてはなりません。But we have to do it intelligently. Guidance is よく聞こえないです、今日は。Like now, and for farmers, a powerful weed killer. But the weed killer itself is poison and causes all kinds of other trouble because they're not careful to kill the weeds. はい。で、まあ、そのガーデニングだと、なんでしょうね、雑草を殺すような、殺虫剤じゃないですね、殺すような、その薬剤もあるわけですが、雑草のための殺す薬剤は、また他の花とか、そういったものも殺してしまう危険性もあります。So if we get, then we can, the creeper of devotional service can flourish, and one will go back to Godhead. 検診星のつる草は、excuse me, I didn't catch you. Would you say that again, please? We have to take care. We have to cultivate it by chanting and serving. But at the same time, we have to get rid of the weeds. ちょっとごめんなさい、聞こえないんですが、その検診奉仕する人に使える、リボティに使える、また唱える、そういったことが、検診奉仕のつる草を育てて、なんだろう、精神世界に行く動機となるんでしょうか。ちょっと違うかもしれない。The way to do that is by attentive chanting. なんかその、Spreading the whole message, we have to concentrate on that. 精神、聖なる皆を広げるという、動機。And Krishna will always help. で、そうやって集中したチャンティングをする。で、そういうことでクリシュナが助けてくださる。When I came here, I was thinking I would distribute books. A little puffed up. And somehow or other we didn't get out the first few days. Are you talking about when you came to Japan the first time? But I did Harinam, but I didn't personally distribute any books. で、初めて日本にいらっしゃった時のことだと思うんですが、本が配れると思って高慢になってた。しかし、配れなかった。ハレナマで少し配ったんでしょうか。So finally yesterday I said, okay, I'm ready today. Excuse me, I couldn't catch you. Yesterday I finally said, okay, I'm gonna go. これもしかしたらそうじゃなくて、今回いらっしゃった時のことかもわかりませんが、昨日やっと行ける状態になりました。And so finally got moving, and I got on the train, and I took the wrong train. I spent a lot of time going the wrong way. そしてやっと配れるぞと思って、意気込んで電車に乗ったら間違った電車に乗ってしまって随分時間を無駄にしてしまいました。Anyway, I finally got out and I was feeling quite happy. で、まあ、それで電車降りたわけです。でも、けれど、結構気持ちはいい気持ち、幸せでした。
and I talked to Nikai, and still I was thinking, well, I don't think I can do anything, but I'll try. Krishna might appreciate if I just try. で、ニタダとジンダイさんと話したりもしてたんですが、しかし配れる気がしていなくて、でもいいやと、できるだけやってみようという気持ちでいました。So and then very soon I met such a nice lady. そしたらすぐに私はすごく素晴らしい女性と出会いました。And different than usual, she was very interested. She was asking many questions. She wanted to be a vegetarian. で、彼女はすごく興味があって、いろんな質問をしてきました。She gave some sweet and just bought. なんか買ってきたばかりのなんかお菓子もくれました。But then she gave us 1000 yen also. I was really surprised. そしてまた1000円も差し出してくれました。私は結構驚きました。And she was asking vegetarians to be vegetarian and everything. で、ベジタリアンであることとか、いろんなことを質問しました。So we got a little enlivened, but then somehow or other I distributed 4 Krishna books and 2 Lilamritas, and everybody was really nice. I mean, the people I talked to, not everybody. で、それから結構、その女性と会って啓発されて、それからなんだかんだで、クリシュナブックを4冊、そして、パラパーダを2冊配ることができました。So Krishna is always trying to help the devotees, just make an effort. で、その努力を継承しなきゃいけないということです。Of course, sometimes it takes a long time. 時にはすごく時間がかかることもあります。Because Krishna wants to test if we really want him, and then, we keep trying even if there's no result. というのは、クリシュナが本当にそうしたいのかという私たちの意思を、テストするために、時間がかかってしまう。時間がかかるということがあります。Alright. So everybody keep trying. でも、やり続けてください。Do whatever we can to give people a chance to serve Krishna. とにかく人々にクリシュナをあげようと、配ろうとし続けてください。Couldn't catch your story very much. Even the devotee, they get spiritual benefit. はい。ただ、献身者を見るだけで、目に留まっただけでも、その人たちに恩恵があります。Okay. So, thank you. Thank you very much. はい。ハレクリシュナ、ありがとうございました。ハリボー、ハリボー。Hare Krishna. Guru Maharaj, thank you very much. Tomorrow also できます。できます。はい。お願いします。And you're going to Today, 沖縄 tomorrow. some Kirtan Mela today, Shami arranged the yoga. 今日大阪で宮田さんが何かヨガのところでプログラムあるんですかね。ちょっと聞こえないですが。Okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Domo arigatou gozaimashita. Guru Maharaj, please make sure to let Nitai Prabhu so that Nitai Prabhu should let Yamuna Mataji if you can give class in Okinawa or not. I'm afraid that network I'll check. situation is really bad there. I'm in Satsrupa. Far away.